Waishilizi wandzani wahe le daho la Tropic FM, ntsosa na salamu ndo zahanyu, ngarimbushuriyaoni khairi na salama na amani. E Komori na ipepvee ha amani na usalama eka Mngu apvendze. Leo tarehi 27 ya novembre, mwaha 2023, ngaridjihundrao hunu Moroni, ikao ngaridjo hamba ndo ntsini mwa e station Elbet harumwa e restaurant Mwambe. Ikao e makati ndanu wayo, rikantsi na sene mtukufu, mwananyasi, Langaji, mwana Mkomori ikao ngu ankidi, ani mwana wahe parti Juwa. Ikao ngena candidat wahahe makati ndanu wayo, mwana Mkomori ikao ye urongoa harumwa ze réseaux zinu, hususwani le daho la Tropic FM. Leo hatsaha e Tropic FM wakati mwindji, tsi humrenga harumwa micro-trottoir, leo no, haonesa ukaya ngarendo rakentsi harumwa place, ikao ngadjo ukantsi harumwa mahala ya restaurant ike picha ili yatekeleze izo ikao ndizo yaonao mwafaka usoni mwa e siasa jimla, ne hawa ikao nge yandwe yavumie entsi harumwa hawa ya amani na usalama ha voti za 2024, le 14 janvier 2024. Wasuya, ambese ngwandzo ya upvehe usoni mwe makandida washindanao ne mhuu wahe daula, Fakhamat al-Rais al-Aqid Othman Azali, ngudjo zitekeleza pvanu. Tsi humwambiani uka ko zidjo hudja, zidjo uka sirini, ko zidjo hutsatsaya, zitsodjo ka dhwahir, ze micro za Tropic FM ngazipvepveyao. Asi hazi, hau husi shiwari, hau hadile, lazimu rimnikeni ze haki za kibinadamu. Wakomori wandzo wahwishilie ra salamu, mwananyasi Langaji ngeri ndjiya harumwa o mpango wahatru. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Wakomori mlo pvondze, Wakomori mlo ndani, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ngarikusudiao ze site mbali na mbali, ikao si ufanya hazi pvadzima nao, hama Habari za Comores, Habari za Comores, Habari za Comores, Chaîne Libre de Comores, Chaîne Libre de Comores, Comores Info, Facebook FM. Zontsi pia mpartage émission ikayo yahe mwananyasi. Leo utamani udje urongowe harumwa ze plateau zahe daula Tropic FM, tsi kado ya handa, harumwa e restaurant Madame Fati, ikao ngiyo ntsini mwa station Elbet. Wasuya, ngwandzo upvehe message, wasuya, ndrongo hindri. Tsikandza nipveshe message e makandida 10, kao ngwendao sha mvumbwe eshenda, mana e wa 10 uwo Rais Azali, uwo ndo kabidi rionese izandza zidjiri. Wandru wa CRC, wandru walo pvadzima na Azali, waonesa yokana kapvatsi deuxième tour, sha wandru ngwatsongora aller bahi, wakati ka wandru watimia ya uka wandru ware aller-retour, wandru yarenge eze vote za 2019, yadje afanise eze vote za 2024. Tsikandza ronese ya ukana, ripveshe message, opposition, ne ze janibu zendao harimwa ze vote, wale kinyume ne gouvernement ya Azali. Hususwan Maître Mzimba katika o hamba ukana communauté internationale, ngwao matso, ngwadjo uka pvwadzima ne ze vote zinu, wake matso wazitunde hata eni mdru ahundre haki yahe namna lazimu. Sha ezi djao ngazidjehe kinyume he makalima mayi, kao ngaruhao ngamade makalima ya gwandzima yaka wakati ula. Halafu rikandza dje ronese message iyo ila wananyasi wake matso, ehe, eka leo wende zirendesheha. Ibidi zindrongo zo zike matso, heni mdru yadjifikirie o mwiso, heze caution kao ngazilo zatolwa, zinikwa wandru daru machi ya zabu rendeza. Sikamtsi wa djeni na Azali, kao mono wakati wa Shuma na Mradjabi, kao e ministre de l'Intérieur ulo apvasa, mbaba hahe harengwa zabu rende na marehemu Shuma, Mngu na warehemu walaze wadjema. Riono, juzi yakaushangiriwa ni Mohamed Abdallah Sambi, yadja yambeha. Riono juzi, hahimilwa hapvehwa hadja riono juzi, ya Maître Mahamudu mwana hahe. Ila coup d'État mfanyia, yatowe ma journaliste, upale, yadjipveha direct katika uke hadja, huitième place. Halafu leo, ngwandzo yafanye linu. Sasa kandza rambe ukana. Ehe, ewa Komori mlo apvasa. Inamna mfikiriyo. Ngamfikiria uka mdru kawatru wanazioni apvasa pour l'instant kwatsosoma. Ulo, ani kamtsi wa djeni ngamrambuwao, e mafundi waziya kwatsusomesa ha taabu za malipvo. Uwo ndo maudu mwandzo mumfikiri kweli, endia votiwa tsena. Mwana Malangaji, oliho ngasi harumwa mpango wahatru ikao, amina uyakini ya ukaya, inu message wamba ngwandzo upveshe makandida shenda. Tsi djao. Ndeheli ilo. Baadhi ya wandru, Ukao hamba ngwao karibu ne mhuu wahe daula. Fakhamat al-Rais al-Aqid Othman Azali. Ngwambao, sha wao kwatsi swiri, kwatsudjuwa zilo homoni mwe mhuu wahe daula, ukaya mhuu wahe daula hahamara wakati mwindji. Yehonesa ukaya muhimu yahe amani. Nguonesa uka ze voti zinu nguamini uka zidje zike transparence na démocratie. Za bari hindru ngurengao izo wandru ikao wao karibu nao. Ukaya, izo ndizo wo wandzao, she mhuu wahe daula utsomeka uaminifu za bari hindri. Ewa, pvanu, kayi ze ndrabo zidja ze kweli za udjitenga. Zinu tsi ndrongoo za izidjoka, hani mastaanjabu usoni mwahe. Aratsi zeleza pvanu, ani zatrende zonesa zindji, zinu zidjoka hudja maudwe ushao. Mana mi ngamwelewa ka ze voti, ani, ngamtsora mba ka ze ndrabo zafungwa makuntsi ya wakati kao, ntsu wakati bidi zirelwa. Mana ibidi kana imanda yahe normal, irohe ya démissionner. Sabu juzi uzikubali wewe, sami ngamdjo. Sami ngamdjo. Ibidi ya démissionner. Ibidi ye manda ya hopvo dju ihise. Idungane sawa ne manda yahe, ya eze voti zinu. Ndja hadja dekalo usoni, ila, udjifahari karinge président wa Union Africaine, udi yarenge tsena ya djivalide ya djinike. Ye nde namna wandru wahe wambao, ka pvanu, ye nde mana tsudje paro roho pvo dju pvala, ila nde mana pvaseo. Hani, tsuelewa, ama wandru wala hitima, ani, hindru wandru kufanya, yo wandru kwadu hamba, yo wandru tsatsaya, wandru wadjipréparer, wandru wadjua fanya. Sha pvwa pvahamsa monesa ukana, voti za 2024, kazitsina uaminifu. Mi tsidjo handza, kawa makandida kubali, swa nde kandida wahangu, Docteur Salim, kawa hapvo harumwa mdji wa Fumbuni, kawa hakubaliwa. Hakubaliwa ne she isiwa sha Ndzuwani, e parti djuwa wavoti iho, ne parti djuwa hahe she isiwa sha Mwali, ne she isiwa sha Ngazidja, wamvoti, wamkubali, wambe haye mfaume wahao, Rais Mohamed Abdallah Sambi, kawa harende zema, ezema zahe zirende hambuda nguremwazo, hende hayewa, hakati kao, ngena djirima, ngwandziwa ne ntsi, olewa, ende hayewa, kapvatsi hata zitrendwa ya zirende ntsi, sha nda hukaye nge mahabani ne ntsi. Hatimizie za, hatimizie zinu. Halafu udo baanda apvo ngarirambao ukana, hani shini shiyengo. She zo rakandza rambe. Mana ngotsuke kaka kwa tedjo paro mahala. She zo rakandza ronese, ya ukana, ani ya mina yakini ka zinu ndrongoo za ndrabo. Ehe. Ngunelewa, amwelewa ka zinu ndrongoo za ndrabo, zinu ndrongoo zidjofanyisha mana Azali wanadje mwasa lembewa, walemewa, kapvatsi namna ntsuona we mndru yala tsankili, utsomwe na ankili ya ono, eza événements zilo harumwa entsi, ne ze tabu zilo harumwa entsi, yadjo kubali kweli ya rohorwa, indi ya vote ya Azali tsena. Asha wenge na wandru, pvanu, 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 ewa, pvanu. Wandru wavumbwa wao, wo wandru bo monsieur le maire, nielewa uka wandru wazulu. Watsofikiri ntsi inu. Harumwa hindri. Ha wakati kao, eze kampanyi, eze kampanyi. Eze tabu wazionao, eze tabu rizionao, zinu eze tabu wazionao. Sha wazoweya, hani wazoweya ze bahasha za Beit Salam, zinu za wadjusa mu. Sha ni mzele shuwa wahe. Ze faida nafsia, wazondo sono mazali, abo kona isha kona uona. Yo nde mana wambe uka ngena wandru. Sha pvanu wendji, walo pvondze lo hundani, wao ndo wakozao, mana kapvatsi zendao harumwa entsi, maha 15. Yo kapvatsi raisi mkomori, ya parumwa entsini, ya hundre maha iyo, no karitsona hata mba natija, ilo harumwa entsi. Na mina message, monsieur le maire, raha udja nusa suala apvo muhimu kabisa. Tsika handza ndrongoze. Hamandzo ndrongoze bo wakomori. Nimwambieni ukana. Ika mndru alola dahoni, wandzo mndru na tswandza mndru. Sha mndru alola dahoni, pvale mana wala mdrumshe, waliya hindri, ika mwone na deni, ulipve. Wende umlekezizie, sha utsi ndo mtsimbulia. Weyi mdru hazi, weyi mdrumwa wahe ntsi. Kidjadjoka ubidi ukana leo, leo tsifanya El Maarouf, leo université, leo pare, pvanu izo ra wete dja raisi, izo ngizo. Ze pare zilo hunu pia, alopoku, izo mali hindri zaka utsamba ze pare zaka une milima ka unafanya ze pare. Yo lami watsotowa, yo tapi ya tsopula wakazwa tapi. Zinu tsi mali zao, sha zinu mali zao wakomori, tsi ndo dja weri tsimbulia, yo nandzo wado elewa. Mana malangashi. Mana malangashi. Mana yo tsi kampanyi woneza, harumwa ze grand meeting ya baba kana tsi pare tsandjano, wendji wafanya nuko dja paro mbe hadjisiyo. Mwana malangashi mtukufu. Tosa na salamu ndo zahanyu nyi mwandru ikao ngamdungao e matangazo yahe le daho la Tropic FM, la station du soleil. Harumwa ezipvimo 104, harumwa 104 mégahertz. Ishra ndjema, bushra ndjema, mwiso mwema, amani, bi idhnillah. Sha ngamandzo nihonese pvangu ukaya. Ye mhuu wahe daula, Al-Aqid Uthman Azali. Ngamtsongo hamba, upande wahe linyi ikao ndo mimi nilio ani. Ndele bavu ikao ngami. Rangu Hambu hata uwaswili Mbadjini. Ngasina plus de 40 ans, maha 40, zo nde ze kweli, eka ze kweli zidja narambe. Mimi tsi mndru ntsi, Ntsufikiri hata pvapvahanu. Sha ngamwambiyo, wa Komori pvanu, tsena bo Langadji wewe, urudi uamini ikao, eka ze kweli zidja wanu Ahmada Eli wahamba, wanu hamba. Harumwa maha 40, le bavu lilo rangu Hambo hata waswili Mbadjini karidjaona goudron. Ndjaba yo tsi wadjibu, harumwa daula, hauka pare yo ladhimu e raisi ngudjo pvira, e waziri yapvire. Sha ye mdru ipvayi hadja hapvahi inu hayinyongowa. Yapvo, kutsu amini uka wakati na wadiwa za le bavu. Kutsu amini uka kweli yapvo hapvahe, upande unu, harifanyiliya ndziya rangu Mbadjini hata Hambu. Mimi ngamu amini ukaya, nana shukra, ngamzabo. Ndjaba yo tsi faradhwi harumwa daula, harumwa daula. Sha ye kutsu amini pva washukuriya ka pvapviri daula zindji pvanu, ne pare inu kweli tse inu ngetrilwao. Djeleze. E miracle yadjo nonesayo, he tabu ya ntsi inu, pvanu zo devoir zifanyishiha, sha ze tabu zilo mwe ntsi inu, ndo tsonda mba hazi ufanya, hunde mba ndru ule. Kodi ya mwando. Zo kazitsi, ikalo kutsunda mba ndru hala, ngodjo ka ushinda udunge pare, unatso ufa. Unelewa? Yadjo nesa miracle ka hata pare, ila Mwali na Ndzuwani idja pvanu. Hawafanya pare opvo dju. Makufuli wawo votiwa mwaha mdzima. Wakati la Sambi yakamshangira mtramwele piho yahe djoho. Nu hafanya, hadja pulwa ema kufara wala wadja mtowa, she mwanamshe mkomori ulwe yapvo, harenge pvala ngutimizi. Napvo kapvatsi matsimbuliyo. Pvanu yo devoir, ngena mshahara, we mdru hazi, lo wamba ufanya hazi ulipvwa. Leo tsi nde udjo ripviya ziziya. Ewa kawafanya helilo, kwadjuwa amba helilo. Yo nde heli, ye maha 15 ya ruma mwantsi lo nde yandzo yafanye. Pvanu izo projet za hantsi wandru wakapvo. Hadja renge ngufanya hata nami. Tsidjofanya namna afanya yo tsi miracle. Sha, ye ntsi, se ilemewa ngono. Hamuno ze tabu. Ye maesha madziro mwe ntsi, mtsu wakati mdru ndo dje ripviya ziza kati fanja, fanja, fanja. Za banda za tsufanywa hale. Za banda tsufanywa wakati yafanya kudeta renge ntsi, hungu Addis Abeba, yafanya kudeta ntsi na irenga en otage. Yarudi yapvo hata Djidin bin Masudi, na basi juzi za Barindo ko ha, wakati wa irenga fanya kudeta. Za Barindo wakati yarenge ze vota shina mradja bi yatsufanya. Za Barindi, hudja Sambi, yadje ya msuteni yatsufanya. Za Barindo yadja Maître Mahamudu, hapva, yadja mwibeze voti muziona mbe ngondo afanya. Mwana Langadji. Izo ziwaswili dje ya rundoji. Langadji, na rééquilibre. Tosa na salamu. E mada yari hantsi pvanu mada ndzima hwamba uka udje ufanye déclaration urongoze e makandida, neuf candidats, ukaya, baadhwi ya wandru ikao ngwaenshio na mwa daula, hau wandru ikao wahe parti CRC, ikao ngamfanyo siasa pvadzima, ngwamonisao ni ukaya, kapvana uka premier tour. Tsi djau? Ehelilo. Ehe, wewe ngondzo harara, na wewe urudi wonesa, ani ngawe na harara. Uzonesa pvo ka. Ngorongozo, ema opposants waliyo kinyume. Urongoza professeur, waziri mzamani, bwana Mzimba, ikao, woyi, miongoni mwa wandru ikao, ngwaaminiwo, waamini ukaya, ye communauté internationale, warassuré ya ka ze voti zinu ngwadjo uzitriya mhono wazisurveiller. Ye mhuu wahe daula hazirongoa nde namna iyo tsena. Nana le behewe la kijeshi, hazonesa ukaya, le jeshi la Komori kalina uparticiper. Hazamba ihanyo hahe. Nge ini heli ndo wa madi yongo ishindo wanadamu wa mada wao, wandzo kutsushinda ukaya ngwandzo wamdémoraliseni. Hau ngwambo kana, ngorudi ushahididize Mzimba ukaya, na amini ndo hau hindri. Rikandza reshelize Mzimba ila, yake matso tsike ngwambo hanywa nyibahi, sha yandzo isike swira. Mana sisi namna ze voti zandzo zirelwa, andzo ronesa uraji, inde ntsi yahatru, wandru warambushiane, wabwe matso, ritsurumilwa ustaarabu wa ngapva dingoni. Ewe ngu amini kaya makandida shenda. Mara, mara, mara. Ngu amini, mara, mara. Ngu amini ka makandida shenda. Idjo kiri pvatso fanya Mzimba tsonda direct, yo kiri. Ye kadjazifanya. Shezo nandzo nambe ukana mavwamana ho CENI no kuru. Na wake mavwamana bo Wakomori kwana ukubali. Ye bêtise inu. Kena ukiri mde mwanikiwa midjaradja fedha, mtadjirisiwa, mdje, mrende ki Komori tsindro, Wakomori kwana ukubali. Eze bêtise za birema hapia, umwaha unu kena ukiri. Na mdjistehi, ba ngamdjo stehilwa. Eka kamdjadjistehi, Wakomori kwana umstehini. Amwambioni clair, ye Komori ya djana, Komori nguna wandru wendji wasoma lopvo ndzima luhundani. Kwana ukubali. Mdjo djuwa mana d'ailleurs mi ndja poro ishiya. Mana d'ailleurs, Azali wakati kobidi yake candidat, mziveni uraji. Za baridi. Hasibabu yokana, emana mba kana udjo ke candidat. Kudja paro isha mi ndja Macron haka uvotiwa, havotiwa apvo ha démissionner. Za baridi tso démissionner, mwandzo salilo, ha ila mwandzo ni usewa ko, hema wandru wandru mweze élection, za baridi, Ibidi mkubali ya démissionner, kwanza mdru kutsonda he, She sharia kasurusha démissionner. Sami ngamdjo. She sharia. Macron akahenda démissionner. Haya. Macron akauroha apvo hende zahe. Sha wala ngo sharia indru. Sami ngamdjo. Haya, sasa, ramba ngasi pvwadzima na, ngasi harumwa pvwadzima ne dunia kamili. Ah, sha inu wandru waona sharia shahao. Haya, Putin akauroha, Putin akauroha, hafanye malazimu hatolwa. Sha wamrejeza de pepo. Haya, Obama de même. Yewe iza barindi, henu usiku. Unelewa, henu usiku, walo voti, etso amba ngurengo congé. Congé, uwo mdru Hamada mi ngamba, amba lwe mwanangu ndi Dar es Salaam. Congé, uwo Hamada mi pvo lone mashuhuli. Sha mdru mandza sahisa, wewe nda zaha bula wandru wadjina, wakantsi wendesa voti za kihalali, wanika wandru. D'ailleurs, rema hawiyo, reankili, namna Saleh, no robo djuro montsi, katsi capable wa ushinda lelo, ya kentsi abeka wandru wendese ntsi. Mana bila ngarisiniso, Moroni mdjini, capitale. Misadja madja dungo balonjo malahoni, no wanadjami yotsi haki. Moroni mdjini, lungo sholo lele turi ya hatru, ho mwenje maudu nde turi ya wandru fulani. Ya utsi maesha ya ntsi, ya mrongo kwa mana tsena. Wakomori kwatsi malaba, Ungazidjani de helilo, Omaswani de helilo. Wasabadja moteri, Ulaisi. Ze moteri zidja. Pvanu heni wakati walwa avènement helinu, wo créer wana système wadu amba ukana. Unelewa, ika kweli, ngwandzo feno wandru wadari ngo mwenje. Pour 13 milliards. Olewa Kampala, wo beba, ntsiparo na tabu ya mwenje. Olewa, ya djora mbuwa. Hama de câble yarengwa Mozambique, unelewa, yo ni heli randzo rifanye. Communication. Ah, voilà, c'est ça. Ika fanya heli lo, de djo kubali ka kweli, we mndru wandzo ntsi yahatru. Ika kweli wandzo ntsi yahatru. Nakubali heni mndru kapvatsi, amwambie se nokuru. Katsina uaminifu hanyu, pvwadzima nganyi pvwadzima na Azali. Ibidi heni mndru yakane mndru wahe iho, heni candidat kane mndru wake matso. Olewa, eze voti zende. Halafu rikandza ronese ukana tsambe no solemere. Enamna mi nadjua ze voti zende, mana pvaha kapvatsi uaminifu. Enamna zilongo karti, ya utsi marisiza, wala tsika karanga swahara, karti wahara tanke ngaridjoka weti mndru djora voti. Amtsu abemba djini, yeki tudjora hinye. Ye Moroni ntsu wana candidat uloni mana ngiyo libre. Aba mwambio. Amwambio ke Moroni katsina wandru. Mbadjini ngena ndo, unambie. E Belu. Ah, Belu. Mbadjini ngwandzo waziri, yadjua no membu dja Belu. Watsi malaba, lo ngwandzo uraisi, wadjua no membu dja Belu, wado no membu leo, au wende wafari waka lo ngarandzo mana hatru yafanya djao. Hili namna. Wana Malangashi. Ye mhuu wahe daula, Mbadjini ya djana tsi nde Mbadjini ya lelo. E mabundjilio ya mhuu wahe daula. Ye mhuu wahe daula, Al-Aqid Othman Azali, e mabundjilio yafanyao Mbadjini, e mabundjilio yafanyao Ndzuwani. Wao ndala wandru wahahe wao, utsongo wabalia, hawadjaza mabisi wende hula. Hawabalia, watarumwa eze mali wende hula. Eze mali za Wakomori pia kazirumisha. Ezi ni mali za ndazi bume solemere. Eze tabu ni ze crise. Hapvasa utsongo wahona makandida, wakarumwa eze zinu pia, hapva hazirumisha. Ezi nzika ndahupvi, eze mali zinu hata zaba zione hazirumishao. Enyi sababu ni ma opposition, matsuka uamini uka ngapvadjo korwa voti. Wakati mwindji ye sirikali ipara wo wanadamu, hautsaha wende wadjiprésenter harumwa ze CENI, ne ze CENI, tsidji CEI, tsidji ndrini. Sababu hindrini, kamtsona ka hapvaha inu, conséquence idja. Parce que, amashelewa ka, wakati mwindji, ye sirikali inu, ye sirikali ya Colonel Azali Assoumani, ipara ema opposants, ipara ze janibu zontsi pia, ukana mdje, imri yadjitamka yahenda apvo mdzima bahi, mimi, Mwinyi Baraka tsetswali, hamenasewa, hafanyilwa dja, hafanyilwa dja. Ha? Ehe, yapvo inu hende hatriya wandru wahe. Ngapvo makandida ka ukwatsina wandru yapvo hama nde namna wahama. Iyo kutsona kaya, labda ye sirikali ikahandza ilipva ke transparence, kutsu amini. Surprise. Olewa, waremwa surprise. D'ailleurs, waremwa surprise. Surprise ya hindri? Pvwani ka pvanu ani opposition kwana kahudja. Sha mabana Mwinyi na wo pia, tsidjaramba ndrabo. Olewa, waondru ndawo. Hayi. E makandida wendji, wawo wandru Azali. E kandida waho zabari ya tsona, yo hapvo kutsina uaminifu. Onelewa. E mana kandida waho. Wanese. Mana wo wandru waka serikalini juzi, wahenda. Wedjo mabari, wo Burhani, rangu wakati Sambi ya roha, atsolala. Hasiuha. Nge hunu pvo, ngoneho, ngurando. Ha Salimu inu surprise, karidjaka humlinda. Ngunandze kanda djake babu ya hentsi inu, ye ntsi inu hifadhwi he ya hidjuse, inshallah taala. Ngezi nyusinya leo, uelewa? Utsumika wasuya zinu. Ewa, wasuya wa Salimu, wa Salimu. Mana utuwa wasuya pvanu, ani, e sharia ntsi pvanu, mada ndzima. Ukaya, ngapvo wambishao makalima kao, wewe, ngoya kutsuya amini, ngoniso ukaya, ngorongoze makandida. Nge kandida waho we ngomwambiyo, ndrongo indri hapva haruhusu ze ndrongo zinu. Pour être vigilant, ewa, mke ma prudent uka, raba ngarandzo pvarwa voti za amani na usalama, yeye owasuya djo nika ye kandida wahaho. Indri. Ho surveiller ze voti zinu. Haukaya, huzonisa ndro pvanu. Ewa, owaswena djwandza nike candidat wahangu. Tsidjo handza ukana. Candidat waho ndo? Oh, candidat wangu Docteur Salim. Tsidjo handza ya ukana wandru pia wake matso. Harimwa emidji ne mabavu. Harimwa emasiwa. Eka ze voti sa ziroha Embadjini, hau Fumbuni, heni mahala pia, wandru hao wadjo pvehwa, waharake. Mana pvo heni wandru ngwasinye wanikwe PV yaho. Enyi ngamdjo shela msurveiller ze voti? Sami ngamdjo, heni wandru ngwadjokana wa, heni biro ngedjokana wandru wahatru. Djelika ngwadjokana wandru waho, kena tsokira wandru waho watsoka pvwa wotshe. Yeke kire. Heni candidat wo pveha wandru wahawo. Wandru wahawo eze macandidat pia, pvo ngandzo nidjo hundra, ntsutwamba Salimu wa etshe. Waharake, wapvehe harimwa ze réseaux sociaux, wapvehe harimwa ze média. Wakati ule kawasa wapveha, tsena mtsikubali ze média. Wale ze réseaux sociaux. Ka kweli zinu voti zandzo zirelwa ha haki. Tsotsa zirelwa voti za kiwidzi za trafic. Ngazirohao, wanadamu pia waone, mwanelewa, watowe zisabu watiye, wasa, hata zidjoka ndo kuru ne sene sa wasa wadjo ya sa trende. Sha ritsi djarambwa ndrabo karo kuru ne sene ndo kentsi, wandru kawe mabosha sadjaziwa, walapviswa amini, djarudwa mwana unafiki opvo dju yapvo tsena basi karina kubali, izi ndrabo zinu wakomori kwana hwelewa, ile batani linu. Tsena mwandzo nambe madhwamana he CENI, na watafadhwali ka kweli ngwandzo entsi yahatru. Nde amani yahe ntsi udjo hundra yanikiwa. Ivu udjo hundra yakubali, kana kadja hundra, mrentsi, mtsidjoka ajali ne ntsi inu, basi ngarandzo amani entsi yahatru, si washashi, sha ngarandzo amani yahe ntsi yahatru. Nesheleza ndo tarehi, kana mwelewe, mtsikubali muhadalwa tsena mde mwa voti, olewa, mde mwa voti, ye CRC, mvoti, ase raisi Azali, ba ngamwonao, eza hundra Faiswali, eza hundra Gazon, eza hundra Bapale, eza hundra hundra ntsi pia. Yeke mwana candidat ma gouverneur watsutimizi manda ila tsi haki, otsodja djomolwa watolwa. E gouverneur Mndzuwani ndarengwa fungwa, e gouverneur Mkandji ndarengwa atolwa, e gouverneur Mbesiwali Mwali astahamili habaki, bwandzo zahe zende. Na mwesheleze ta, na rikentsi, mwono wakati coronavirus ze tabu. Ze miniti zatru nazo zehisa. Tsikandza nimwambieni, na reshelee ze tabu, reshelee omwenshi mwi harimwa entsi inu, ritsikubali bo wakomori rihadalwa tsena, ba wandru tsenda wanu, ze zao sazihisa. Ze miniti zatru nazo ndo zehisa. Eka itsoka, ngasina dakika ntsasi pvanu apva zabaki. Eka itsoka, e candidat waho hashindwa, wewe ngodjo soutenir ndo. Harumwa ze vote za présidentielle. Amwandzo nambe kapvatsi namna candidat wangu yadjo shindwa, wo ndo ulo premier, wo ndo ulo premier, harimwa ze vote zinu, kao za maudu na ushao. Ewa. Yo kapvatsi, yo ntsu tatone, ani, ye candidat wangu, rangu Ndzuwani hata Mwali udja pvanu. Ngamzambo ha uradji. Uwo, wo ndo udjo trende, kapvatsi udjuka, kaunga pvudjuka mdunga kudjolo dingoni hopvo bese, nudja Burhane exemple. Ewa. Wandru kao ngwadjulwao, wonelewa enamna ya emaesha yao. Na pvanu mi tsikandza nambe wakomori ukana, wandru wa mada wanu, ikaubidi ni mndru yadje yaonese bilan yahe. Sa tsi kana, omwaha uhisa, hawe maha ihisa, tsoba lambe ari mndru candidat, no. Eni mndru yadje yaonese bilan. Mndru dja Burhani, ikaramba kayondza ke raisi, exemple, wo mndru yaka tajiri, yakana ze entreprise, yakana ze, olewa, hakana entreprise zindji. Sha harumwa entsi, olewa, harumwa entsi, sha, angalia, abwa école technique, ibalwa. Sawa mandi yabulwa, elapitali yabulwa Ndzuwani, yabalwa. Hama nde cité, yabulwa université, wanazioni, olewa mabisi ya ila Abdul Wahab nde yawaha. Ngunelewa, baika Abdul Wahab wakati wa Sambi. Naam. Eka Abdul Wahab eka Sambi, sabu ibalwa, za bari. Zo zontsi pia. Pvanu heni ndrongo zafanywa, ne maprezida wapvira, bahi ni hale, raisi ulio wa yetso baya. Mwono, ematurka kahunu, ndrongo zindji ntsini yaka waiswili, daraja, daraja dju ya nemesheha, olewa, omala waswili. Amzabo ndro, nyinyi wazee wahatru, kao wenye le dima namna mwatrahilwa. Mwatrahilwa elangi langi hanyu, enkarafu ye lavani mtrahilwa. Amandzo nimwambieni kana mdeshe le tarehi. Mwono ye bahari tsiyo ngiyo libre, onde mesha wa Komori ne bahari, noma ne milima iyo yontsi pia, mtrahilwa. Haya, nyi maraiya ibidi za entreprise zibulwa. Wale wadjeni wabulwa, mana yo entreprise wabulwa kapvo madji na mwenje, entsi ngiyo mwa stable. Zo pia kazitsi. Bolanga, wale watsikandza nene sokana, yapvo maraiya, enga mdjuko votidja, amandzo nivese message, madhwamana hele jeshi, ngamwambieni ukana, sisi ngasi pvadzima ndasi nanyi, ngasina uaminifu watru ndasi nanyi, eka nyi djuwa nanyasi, kamna urumilwa mdje mrumilwa tsena, ha wakati kao kena ukirwa ndrwa galo nkuu, wende washabiashiwa mapesa wadodje rumia watiti. Yo kena kaukiri, mana ze tabu pia ngarizo ndasi nanyi. Nyi ndo wananyasi, onelewa, razola mbaba mdzima, mdzadze mdzima, rutumi, rumilwa. Wakati usa udja, onelewa, yaka urambulwa, sa rambulwa, ya, onelewa, enamna hahe, ngarambula nao, swanga zidja, yaka uruma. Na rifanye ze bilan ruonese, maha 15, na mndru yaruma maha mili, yatsuparo ruma, hau yaparo ka gouverneur, yo tsi sawa. Na rishanje mbina wa nyumeni, olewa, ba entsi yatru djodjo basa uli. Ewa suya indri wadjonika dakika mbili. Zero dakika mbili. Wadjonika wananyasi wahe she isiwa shitukufu sha Ndzuwani, ikao nde baadhwi ya wandru ikao ngwahimilia, uka ngwakubaliyo ukaya she isiwa sha Ngazidja shirume maha 10, nawo mndru ikao ndo wamwona wa mwafaka, nde mhuu wahe daula, Fakhamat Rais Al-Aqid Othman Azali. Ndrongo hindri, wasuya hindri wadjo wanika wananyasi wa Ndzuwani, baadhwi ya Wandzuwani wahimile parti CRC, walio harumwa ye daula inu ka wakubali uka sharia ndeshi, wahimile mhuu wahe daula. Ngawena ndrongo za huwambia wao ndo wao. Ngwaonao naye, hau ngwaonao ndo. Wandru rutsongo waona henu siku, mana ngapvo slogan ya Shindzuwani, irumishihao. Wamba ukana, wandru ngwendo mbio pia, wapare mapesa. Yoka wandru mndru ngutoa mapesa, kuniko wandru za bendro tsudjo urenga. Tsudjo yarenga, watoa maboshoni, ole wandru kadumana mndru na mapesa, ole sha, ingo djo ufanya ngwayarengao, sho wakati ngodjo udja ngwaelewao, kawarendwa nayi, ngwarendwa nayi, mana ye Ndzuwani, ani wale wa marindi, itulwa hidzani. Ngwarendwa nayi nindo. Olewa. Na ngwakubali uze fikira za mhuu wahe daula. Baadhwi ya wandru wazalila na hambia ukana, ila nde ze bahasha za Beit Salam za, hakara baba radjinadja, yo exemple kati shiriti djele za ndro, olo hayisi, wao ndo wala mna ikundi, wahundra ze faida za Azali, kwa tsotso handzo, tsuparo djoro hawa, waka watadahari, wale wakademize ntsi inu. Sha heni mndru ufikire ntsi inu. Kweli yakubalike ntsi inu yahahe, utambiho rairwa na hahe. Munelewa, hauka ngunu kaka tsutambia, sha na sikinu watambihao, iho tsi ndo yaliyo, munelewa, hamuhambio. Kapvatsi yeza na mwe tarehi, nambie madhwamana wahe le jeshi ndo wanama, wana wa se mfalume ulio Azali, niwambie ukana na mweshelee ndro, baba Kamedja Abdallah kapvanu harumu, wana hengwa onda, mzambo ndro. Sha Ahmad Abdallah harumu maha 12. Unelewa, sha haka uste ntsi hatru, unelewa, enamna omwendo wakati ndo mwendo ulio abaza, haka uste ntsi hatru, haka uste obaba hatru, haka waloza, haka wabeha hedji, unelewa, haka ukati wa timade nao, kadja kamade helinu, Olewa, tsikandza neleze mbapvi yo mshinde mrambushane. Haye, Fumbuni, apvo mtru nzambe watsidjo pelwa tsi deda ba Fumbuni. Iho mimi nazalwa, wakati nazalwa lo Fumbuni. Mana mimi mbaba hangu Fumbuni, amwambia ndo, mzangu nde Moroni Badjarani, mwandzo nwambie tsi hundru mwenje na madji. Apvo mwandzo nwambie, tsika udwambo ile histoire ya Medja Abdallah. Ya utia, ya tse madji. Olewa yisi, ile tafuma. Halafu leo tsino ndo shangazwa karibelu, hadja hatia, haringo wa deso pare mwenje, izo zikaya, apvo ya umashekezo. Yo tsi ndo mala siri ndiyo. Wasuya na kaza ndrongo pvanu, nieleze ukana, henyi wanama wa Ndzuwani watukufu. Pvanu si wandru wadja mundzima, harumwa estre ndzima na karta nte ndzima. Na rifikiri ye maesha wana hatru waliyo, na wadjuka hudja. Ridiwaze, mpesa, ritsotsa pesa, ritsodo kanzire pvahiziwa rizungusiwa. Rielewe ka omsafara ndaunu. Pvanu ko mndru yadjo djibiwa na mnambiye wana Mandzuwani yadjo djibiwa. Mndru yarengwa ende yahehwa. Welewa? Kaka une le djuwa, kaka une mwezi. Kaka une hawa. Kaka une mndru mshe henu anahe. Kaka hundri za haki zahe mndru mshe yo tsi haki. Thumma tsi haki, hamza ngondo. Sha nga ubaadhwi ya Wandzuwani waonesa ukaya ngwadibao, ukaya nga ubaadhwi ya Wandzuwani, pvantsi ono mze tsi Mndzuwani juzi. Waonesa ukaya Ahmed Abdallah Mohamed Sambi mana yaehwa, Ndzuwani ikana autonomie hadja haimenya, ni ndo kutuzi ula baada hadjana she isiwa. Halafu abese nura nkwini. Apvo wandru wa Mohamed Bacar wakadona Azali juzi, msheshe, amwesheleo ba mimi, daraja na tsi kantsi she irisha Mohamed Bacar, tsika, apvo msambo ndro, monsieur le maire, wakati iyo, tsika tsirengwa comme journaliste ni tevesha, mana ndi ika pvanu. Ndena ya Tropic FM. FM. Ya Sheikh Ali Bakar Kasim ya karunda he Ngazidja. Bahiri balwa rendei wakati wa Mohamed Abdallah Sambi kadasallahu sirra. Hamweshelwa mada basa. Basi, Mohamed Bakari, we aroso Sambi yo enda zahe, maora jusa waka enda zahe, yo malande ya tsatsa ya iho. Wawo Azali hado patana naye, ila do kuto ukutuzi, ila do roeza nkiba zahe ntsi, ile mbeshea. Olewa, ila, ha mforme ati paro chukubali, Sha Mnyezi Mungu amba tsi ndehe lilo, urende naye kazi yenshi, Mohamed Abdallah Sambi, mtukufu, kawe, kaka mtsudje valeur yahe, harumwa ye dunia kamili. Mana rilatsa. Amwandzo nambe Wandzuwani waelewe, Ngunilo hadisi warabushiane, welewa, wene kufuru, ila kufuru kao, ikaufanyishiha kao, waka dhwamana, yaka raisi wakati yo pvanu. Welewa, hakaufournisse ze mali za Wakomori piya zikaye dabala mweshela ka Elbaka ka huna tsudu amba hutwamu, hutwamu. Sha ikabidi ka démissionner, kadja démissionner, ada zate manda hisa. Sha mdru roha, haonese watwaniya wahe ntsi ya. Halafu izo, tsikazani mweshele zinu kana, ye tarehi, yaki mtsikubali bo Wandzuwani, na mweshele wakati Mohamed Bacar mdru adjwamba kana, olelewa, ngamtambishiwao, olelewa, ngamsouffreo, ngamulwawao, zinu zontsi piya. Ngapvo violence. Ngapvo violence, bahi kana ndzari tunde wakati Mohamed Bacar. Hudja basi kapvatsi tafauti ya Mohamed Bacar na apvasa. Ayi. Wakondwa Mohamed Bacar. Ah, si Mohamed Bacar. Wanu washangiriya Azali, wandru wandru ka Mohamed Bacar juzi, wakauha, watota waone sambi, wadjasise amani harumwa entsi inu, waono kana kairi, waparise ufano naye, yadje, olewa wamsoutenir, ile tarehi, besi ngwafuruka Mohamed Bacar, ngudjo para djune zo ndrabo, ngamhambiyo. Wakomori wasa, entsi isa wanu, isa ibuha matso. Ibali, isa ibali kanki ngwena akili pvasa. Mtsonike mwanangu udjo kati pvanu ya juzi ngozi ntsi duniani piya, djo namna Putin, yaka udja ke raisi, yakubaliwa, riya pvamwa, yaredjiwa, yaredjeziwa, pvala hamvu. Basi kapvatsi, hani apvase mwanangu, ngamwelewa kana, kati wa uhadalwa. Yapvo leo kapvatsi mdru djo hadaye Wakomori. Izo nakandza nambe. Sisi drapeau yahatru ndzima. Ndo wandru waulwawa, ne ze tabu zahe ntsi, no wandru wafungwa, no wandru watolwa ntsi, ngarandzo wandru wawontsi piya, waredjeyi, rikentsi, ridiri lofanya tarehi wandru wasiku waulwawa, olewa wandru waulwawa wahafa, rikentsi Mnyezi Mungu yareshele, ridoshinda resheleya, ruwapva fatiha. Zo nakandza neleze, hau fupvi, hau ubaya, tsikandza neleze Wakomori, yauka, narike pvadzima, rishilizane, olwa ritsikubali radalwa, Mnyezi Mungu yaripve ushindzi, olewa mana Mnyezi Mungu, tsikandza nimwambeni ka docteur Salimu, woyi efasira docteur, woyi docteur waheze mbwade zentsi piya, za duniani. Olewa, rangu ze mbwade zahe ledima, rangu ze mbwade za hobarini, za wanazioni, ra watu rahazi, izo piya hadja ngudjo, yapvoneso wade wo Mnyezi Mungu yadjaaliye ntsi yatru hedju. Izo nde za baraka za mwambieni, ala barakatillahi, ngaridjo onana siku ya sa tsena. Washilizi wandzani wa daula Tropic FM, ntsosa na salamu ndo zahanyu, rihisa ompango wahatru ikao, e mada yarihantsi pvanu mada ndzima, ndizo waonesa langage ukaya, hakaufahamishe makandida 10, ikao ambese 10, hatowa wa 10, hauka wo nde ulio harumwa e daula, Colonel Azali Assoumani, sha harongoza eshenda, ukaya, na mke ma vigilant, mke ma prudent, uka nge bidiyo ze vote zinu zitsifanyiliwa, ale basi, sha nga na pvake retour waka langage ngoneso ka entsi kedja timu, ukaya watsofanywa vote zidjo ukaya, ale basi, sha nge yandzo pvake retour, montsi haini Mkomori yatsague raisi kaudo, yamonao maslaha ha uva wa muo wahahe, ha amani na usalama na ipepee e Komori, na ipepee harumwa amani, usalama na maesha mema. 2024 e Komori ngarimomba Mwenyezi Mungu indjie harumwa sura ya nyumeni na hawa ndjema. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.